en mi panza tengo un hombre. Te confundiste de música, cabrón. ¡Qué bien! ¡Otro bebé! ¡Cállate, padre! Mike Wazowski. ¿Qué crees que estás haciendo aquí? ¿Cómo? ¿Acaso dejarás que ese coco te hable de esa manera? É o Niak, chega em brasa e dá choque no seu sistema. Hoje eu te levo pra casa. Se eu não Para callar. Estoy aquí para acomodarte el pañal con eso. Con esa mierda de música que tú cantas, coño. Yo no. Yo no me imagino cuántas p me di cuenta que ella parece un pe. Mira, Super Bacon, ya te lo habían dicho. Tu joga pra trás, tu costa encosta, tu costa encosta, DJ do baile. Que pareces un pe. ¿Y tú que no paras de mirarlo? Ah. Ah, chistosita la Pepa. Ahora que lo veo sin el condón ese me llamó la atención. Tiene un cabello muy hermoso. Está lindo. Mira, canto de cabrona, ¿me vas a enseñar tu poder o te vas a quedar ahí? Number one victory royale, yeah, Fortnite, we bout to get down. Get down. 10 kills on the board right now, just wiped out. ¿Qué pelo más guapo tienes, papi? ¿Qué? ¿Acaso esa Pepa te está tirando la vuelta? Porque ya... Sí, la drogaron. Ese pelo, ay, dame un hijo con ese pelo. Entonces quieres un hijo con él.